Crazy. Moment, wou sinn ech? Jo, ech sinn och grad. Ok, ech si Guest eent. Ah. Ech si Guest 3. Oh, an de Patrick ass Daisy. Oh. Ja. Oh, da sinn ech d'Rosalina. Hi. Yes. Ech hunn elo de ganze Groll vun Ja. de Smasheren a vun den. Ah, de Yoshi. Sou, boah. Mir hu puer Mappen. Ech weess op elo säitdeem der neier bäikomm sinn awer net. Nee, alles d'selwecht. Also ech si fir alles ausser de Bësch, well dat ass déi eenzeg déi ech schonn eng Kéier gespillt hunn. Deen, deen kann ee wierklech dreckeg sinn mat deem. Boah, där hutt de Choix. Ech. Mir haten eng Kéier schonn déi mat der Insel gespillt, dat heescht mir Ech hunn hunn eng. näischt dogéint. Deen ass schlëmm. Ja. Mee ech wëll deen net. Okay. Deen hunn An ech de näischt. Kuch Deen, deen. oder? Dat ass d'Conny an dem Kuchenland. Mee d'Conny, ech spillen d'zweet Partie wahrscheinlech mat der. Ech wier fir déi, déi Horrorland oder vum aneren. D'Conny hat och matgemaach, mee ja, mir ware schonn zu 4. Dann maache Mee mer. Space ass och krass. Da maache mer Horror, oder? Ja, da maachen Horror. Jep, huele mer direkt déi ewech. Tier, mir hunn de Choix tëscht 15, 20. 20. Also hei gesäis de och plus minus wéi laang et dauert. Eng dräivéierel Stonn, wa mer 15 maachen. Jo. Right. Bonus-Stars, jo. Jo, kënne mer mol uloossen. Jo, bof. Jo. Fir déi Leit, déi dat net kennen, géif ech Jo, och komm, et awer. loossen. Also wann wann een et schonn hat, da kann ee jo direkt skippen. Voilà. Ja, eben. All types. Ah, du kanns de wierklech einfach zum Beispill nëmme wéi Gamecube wielen. Ja, ja. Wa mer einfach all Da wëlls Type. de relax spillen oder wëlls de intensiv. Dat, dass de dann déi Spiller esou eraussiche kanns, ass wahrscheinlech da fir déi Leit, déi näischt weider Ja. maache wëllen. Ja. Fréier hunn ech Gamecube gespillt. Fréier. Oh mei, war laang hier. Ja, Gamecube war zwar och deen Dat éischte dote war Mario. normalerweis nach Mario Party 2. Yes. Jo, genau. Fréier war alles besser an do waren d'Spiller besser. Kuck déi Grafik, Ja, Mann, déi dat Grafik war. ass sou gäil. Oh, ech Ja, Mario Party 2 hat déi Spezifizitéit, dass de eben du all Mappen has, wou s de dech irgendwie an eng, jo, an eng Roll verspillt hues. Wéi do waars de eben Zauberer, Ja, duerno has ja. de d'Wüsteland, wou s de dann e Cowboy waars an. Dat war déi cool gemaach. Ja, dat war d'Spezifizitéit vum Mario Party 2 an deem Ech hu Sënn. just Mario Party 4 a Mario Party 8 gespillt, tatsächlech. 4 war, gëtt Gamecube. consideréiert een vun den beschten op der Gamecube. Mä vläicht, yes, well. Ja, fir déi, déi Mario kennen. Muss ech mol liesen oder ginn se selwer eens? D'Mëllech zum Beispill, déi war gëschter nach gutt. Jo, fréier war d'Mëllech nach besser. Mir hate virdrun och nach vu Mëllech geschwat, dofir fannt ech dat grad einfach nëmme mega witzeg. Reference vum Mëllech-Thema. Nee, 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 dofir fannt ech et mega witzeg, well mir nach virdrun do ënnen iwwer Mëllech geschwat hunn. Iwwer déi fair Mëllech a Mëllech mat Klumpen. Ah ja, stimmt. Oh nee. Net leschten! Das klingt awer héich Zuelen, looss mech leschten. Wéi, du bass leschten? Et huet seng Virdeeler an seng Nodeeler, Ech sollt net leschten ze sinn. leschten. Ah. D'selwecht wéi och, et huet och seng Vir an Nodeeler, jo, heescht. Ja, ja. Mee dofir sinn ech ëmmer léiwer Zweeten oder Drëtten. Ja. Ah, ech léiwer Éischten oder Leschten. Mir hunn eng Mick. Rosalina, weess du, dass dat 16 Joer huet? Okay. ja. Hues du dech iwwer den Alter informéiert? Ech krut dat mat. Ja, den Is it legal to love Rosalina? Krus de jetzt irgendwann? Steet och ëmmer ënne wéivill wäit de Stär Boah, ass. gi mer direkt erop bei de Stär. Mat wéi engem Suen? Dat ass jo egal. Wann ech dat nächst Minispill gewannen, dann da geet et. Wat steet do? Mëllech ass de. Dat ass e gudde Start. Wéinst dem fréier war alles besser hat de Ah. Mëllech gëscht nach gutt war. Wow. Haaptsaach blo. I mean, ech si méi wäit komm wéi s du. An du krus Sue bäi an hues keng verluer. True. Erëm eent. Wow. Ja, Haaptsaach dat. E bëssi Gléck. Jo, iwwerdreif nach. Ja, cool. Fir wëll deen. Oh. Oh. Annabelle, mir hunn all eppes géint dech, wosst de dat? Scheinbar. Oh. Oh, déi hat ech net gemaach. War dat do? Oh Mann, mir Hä, ass wéi einfach. steieren? Ah. Ja. Wat muss ech maachen? Mir mussen ausweichen an dat muss wahrscheinlech d'Plattform dréinen. Ah, okay, war dann Ah. Plus drécken, wann der prett sidd. Okay. Wann du wëlls probéieren, wéi et geet, dann steet do. Ah, ja. Ah, ech kann do scho probéieren. Ja. Okay, jo. Wann du weess, wéi et geet. Muss einfach eis jo versichen. Jo, jo, okay. Oh, dat ass zwar witzeg. Okay, jo, ech gesinn. Okay, jo. Jo, plus minus ass dat scho. Okay. Let's go. Ah, kuck, dat ass einfach, dat ass alles zou. Ja. Ech fäerten, et bleift net esou. No, Oh mein Gott. Geht schnell wéi geduecht. Wow! Ja, awer wierklech. Das ist Fall Guys. Äh, nee. Komm Leit, halt duerch! Uh, dat gëtt. Oh, nee, nee. Mee dat, also, Nee! fir mech ass et sou mega lues fir ze dréien, dat heescht. Ah, du hues mech zwéimol bal konnte kréien. Komm schnell, dir packt et. Ah, ech falen express. Ciao. Fuck! Mir gewannen souwisou. Mir gewonnen, ja. Voilà. Mir gewannen souwisou, da hätt ech awer och nach mat Lach gesprong. Yes! Ah nee, elo ass den Otter no fir d'Stär. Ech kréien herno e Stär fir the biggest. A lo, lo wirfen ech nëmmen eng een oder eng zweet an, ja, an da bleiwen ech do nach stoen. Oh. Nach eng Kéier. Mecker lo mol net do Zweet däi Ronn ass schonn net Stär. den Stär. Tip top. Dat ass ëmmer sou schéi shiny, déi Stär. Schon déi vum Mario Galaxy schon schéin. Blinky, blinky. Ja, stëmmt. Do. Ech ka mech dran net erënneren, dass an der Mario Party sou séier kann sou Stär kréien. Mee Nee, Josh war doch ni do an der Géigend. Ma, War ëmmer wéi, do ne? an der Mëtt oder do. Sheesh. Haaptsaach net eis schon all erëm iwwerholl. Ja, nee. Wéi hatt einfach net spréngt, mee mat der Hand mécht. Sou, sou, ups. Upp, ja. Sou, ech si grouss genuch. Uh. Oh jo, well ech sou vill Suen ze vill hunn. Oh, du hues wierklech keng Suen. Ah, vläicht kriss du eppes. Skeleton Key. Oh. Weißt du? Yeah. Nice. Ech mengen erop ze goen ass méi schlau. Nee, nee, nee. Du gehst da net drüber. Ah, kann praktisch sinn, mee. Ja, kann praktisch ginn. Awer nerveg. Ja, da bréngt den Yoshi mat. Daisy! Ja. Eng half Rüsche. Ah nee, ech wollt erop goen. Ah, ech si sou blöd. Ah, cool. Du hast mein Gléck. Oh! Dat erënnert mech u Mario Party 1, do has de heiansdo och, do hues de wierklech déi éischt Ronn gemaach, bass direkt op esou e Feld gefall an dann huet du verschiddener schonn hinnen konnten e Stär souzesoe kréien. Déi éischt Ja, Ronn. ech mengen hei gëtt et kee Stär. Ne. Mushpit. Ah, du schléiss drop an du sichs den, de Groussen an da muss alle gutten Roller bréngen. Oh, nee. What? Ach, direkt den richteg erëm. Einfach Startdrécke wann der besser. Ah, ja, stimmt. Ech hoffen, ech hunn erëm esou vill Gléck wéi virdrun. Ja, do. Thank you. Oh. Nee! Äh, do. Oh, den lassen. Oh, das ist geil. Verdammt. Oh, merci. Sofort an der Welt. Komm. Oh, nee. Nee, komm, erop. Voilà. Dat, dat, du hast jetzt vill Chance. Ech hu sou vill Chance krut. Ech hunn ëmmer de richtegen erwëscht. MP1 ass Betrug. MP1. Mario Party 1 hunn du. Oh jo, oh Mann. Ah, déi kann ech net ganz. Wäert awer vläicht demnächst spillen. Also Mario Party 1 war dat de beschte Beispill wéi wéis du wierklech kanns Frëndschafte wierklech wuertwierklech zerstéieren, well. Wann souguer wann s de deng Minispiller verluer hues, konns de och doduercher Mënze verléieren, wann s de d'Minispill net gewonnen hues. Jo, jo, et war, et war hefteg zum Deel. Also hei sinn se richteg fein, dass du mëttlerweil sou lucky Felder hues. Déi Zäit ass nach guer näischt. Vill ze léif dat Spill, du verléiers, kriss Suen. Besonnesch do has de déi schéi Minispiller wous de se misst sou schéin dréinen mam Joystick. Ah wous de da jo Ah sou ja. Ja Ah jo jo dat hat ech och zimmlech cool. Ja. Wat da hale mer alleguerte Skeleton Key. Jo wann ee sou jonk ass dass een déi Saachen erzielt muss kréien. Oh Gott. Ja dat ass gutt. Nee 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 ech sinn ech si jo Du och. bass och an deem Fall ok ok. Ja bei eis Wow. wou mir dat gespillt hat, hat mer eng blo der iwwer déi aner, well mer jo ëmmer dat selwecht Minispill erëm gespillt haten. Jo an iergendwann has de op der Hand vläicht net méi genuch Plaz fir ze dréinen. Also ech hunn deen zwar och eng Kéier gespillt, mee et war war nach net sou wäit, et war nach net op Blutt gaang. Problemer vu Millionären, he? Wat soll mer kafen? Ja. Ja, ech war och grad sou, oh, hien ass keng Shopping Queen, mee eng Shopping Prinzessin. Wéi geet alleguerten dohinner? Ah. Ah. Nee, ech sinn dohi gaangen, alleng scho well ech do dann op deem De Lucky Dinges gees, ja. Ja. Oh, jetzt geht die Yoshi. Sind all géint mech. Ah, mir gewannen alleguerten. Mee wa mer vu Mario Party 1 schwätzen, ech hunn op Gaming Café ha déi eng oder aner Ronn heiansdo esou gespillt gehat, do hunn ech jo verschidde Leit déi hunn nach bis haut e Groll op mech dowéinst. Mir haten eng Reegel gemaach bei Mario Party 2, fir net géigesäiteg ze meckeren. Hu mer ëmmer Geescht ni benotzt. A wann de Computer um Geescht gaangen ass, da hu mer de Kontroller gewiesselt, wéi wa mir de Geescht sinn. Jo, dat ass, wann s de alleng gespillt hues an de Computer huet gewonnen, hues de einfach iergendwou am aneschte Player gewiesselt. Ja! Nee, okay. Ech hunn do zwee Stären. Ah, nee! Fucking Yoshi. Geh riets, geh riets! Ah, nee! Komm, komm, nach e bëssi kréie mer wierklech hin. Merci. Voilà. Schief. Oh, et si 10 Mënzen, déi mer schonn alt hunn. Dat ass de Minimum. Mee dat ass Mario Party Logik, mir hunn u sech 10 Mënzen gesammelt, mee jiddweree kritt 10 Mënzen. Jo. Ah, u sech hu mer der méi gewonn wéi si. Zesumme, jo. Nee, dat wollt ech benotzen. Wouhinner ginn ech dann? Ganz, ganz, ganz uewen lénks vun der Map. Du bass no vum Stär. Mir fällt grad eigentlich op, dat mir allen 3 falsch sinn. Nee, well mir ginn duerno vun do lénks. Gesäis de d'Pfeil? Mee de Problem ass, Och komm ech maachen mol well et flott ass. Yay, mir ginn alleguerten zesummen, well mer am Wee stinn. Ah, Sou! Ja. ah, oh. Yeah. Ah, de Yoshi am, am Mario Kart. Dat läsche mer nach. Oh, wéi léiwen Emote. Let's go! Dat ass fir vum Dag op owes ze man, mee et ass jo schon owes. Mee vläicht wëll ech, dass et rem Dag gëtt. Sprech eng Party. Et si Gamer dobannen. Wat? Ech kann elo de Stär boogen? Ja, ja. Oh, okay. Wow! Muss de, muss de d'Annabelle sinn? Ja, tatsächlich. Kriss och elo een Chompshell. Oh. Krass, nice. Nice. Direkt esou, wëh? Ah, soll ech riskéieren? Ah. Mengs du ech kréien 10? Wéi Gléck hunn ech? Oh. Och. Ah, kënnt deen nach. Dës Taxen. Vläicht kënnt dann awer. Ech sinn zwar och verwonnert, dass et elo, äh, dass et nëmmen 3 waren. Et war net der nëmme 5. Et war 5, jo. Mee elo ass et an de leschte 5 Partien, esou gëtt et duerno op 5. Ah, ween am not beschten. Ähm, ähm. Oh, ech hu scho verkackt. Firwat wierkt dat doten e bëssen sou? Präzisiounsaarbecht. Ui, ech muss muss ech och den Aal huelen? Nee, gell? Si mer hei bei Squid Games? Ah, ech haassen de Mann, well du gesäis näischt, wat am Wee steet. Uh, nëmmen nach 10 Sekonnen. Ah nee, ech hunn de Mond vergiess. Ech denken un Squid Game. Ech hunn de Mann verpasst, ech hunn de leschte Mond guer net gesinn. Lo kënnt de wierklech eraus. Déi war ronn erauskomm. What the hell? Ja, geh rop, geh rop. Klauen déi zum Schluss. Oh, ech hu wierklech elo fir ze klauen. Woubäi, ech hätt kënne bei de Geescht goen. Och egal. Ah nee, de Geescht ass net waakreg am Ah jo, stemmt, ass lo Dag, jo. Dat schon zwee Stäre, Mann. Wéi muss den dat schma géint hien? Oh, kënnt eng schéi Ronn Chance Oh. no. Nee, ech si laanscht, what the hell? Ech hätt net missen mäi Pilz benotzen. An dann anerwell, ech mengen du kriss e Stär. Ja. Benotz en Item, benotz en Item. Ja, wou den Shop Call. Kannst du mol gesinn. Dance Time. Ja, Chance Time. Hm. Komm, geheim nach de Rescht Fënster is. Null. Du kriss wahrscheinlech Suen. Den Nathan ass sou à la, oh ech si sou aarm, ech hunn zwee Stären. Oh. Ja, ne? Ja, awer wierklech. Huet se eng Villa doheem mat 0 Euro. Benotz en Item, da gesäis du. Dat ass esou unfair. Don't know. An da würfelt et nach eng 9. Wéi wann dat elo néideg ass. An du sou, Nothing. Et muss nëmmen keng Suen hunn. Fand awer cool dass déi Optioun hues dass de dir sech wëll kee Stär kafen. Ja och schon deemols. Ja mee villäicht wëlls de deng Suen hale fir e Schlëssel ze kafen. Mhm. Komm komm bleif do bleif do. Oh, mir waren alleguerten do. Ass dee Wee wou mer zu 3 waren. Ass ze wäit. Komm, vläicht kréien ech elo d'Bank. Obwuel, ech brauch keng Suen. Ech kréien de Stär. Nee, du brauchs keng Suen. Ech Wat brauch ass keng do? Suen. Äh, Guck eng grouss Bord. Geescht. Ech, ech gi lo einfach ran. Okay. Ech hunn de Schlëssel, ech maachen dat lo einfach. Oh, Geescht beim Bowser. Ja, komm, mir gi bei de Bowser, wat esou schéin ass. Äh, ech hätt solle kucken. Ech hätt solle kucken. Dat ass egal, elo ass opgespaart. Nee, war net méi wéi dee Moment war et op. Ah! Ja. Egal, dann hunn ech elo geléiert. Ech hoffen ech kréien eng kleng Zuel. Ach, ech sinn mol ënnendrun. Jo, ech kann domat liewen. Ech komme nimools vum Fleck. Ah, du gees beim. Ah. Moin! Et ass donkel! Nee, waart, nee, ah. Et ass donkel! Seet do. Spillt och een neien Kirby. Kirby, äh. Ah, dat neit Kirby-Spill do. Kirby erauskomm, jo, jo. Ech ech hunn awer e bësse Gameplay gesinn. Also d'Spill gesäit zwar relativ cool aus. Haha, virun allem mam Kirby. Ech kréie guer näischt, vergiess et. Coins? Oh, mol zwee. Also et ass, ech ka mer virstellen, dass et wierklech derwäert ass ze spillen. Also ech war zwar ni wierklech sou Fan vu Kirby-Spiller, mee dat dote gesäit zwar wierklech mol Ech hunn e gutt no eppes Gefill richteg Interessantes aus. Ah, dee Sa dee dréckt äh, Ah jo, stëmmt, dat ass. doppelt a dann BIM! Mat de Den ënneschte Knäppchen vum B. Ja, et soll nei. Einfach ofdrécken. Oh. Dréck, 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 dréck. Voilà. Ech denke grad un Animal Crossing mat den Schnéimänncher. Okay, komm. An da muss man wat man? Déi aner war Déi schnell. aner erofdrécken, okay. Geet scho schif. Oh, wat e schéinen Hannergrond. Ech verwette meng Suen drop, dass den Nathan gewënnt. Dat ass iergendwéi den Trend am Moment. Ah! Tadam! Ciao Yoshi! Mee den Nathan zerstéiert jo anscheinend Frëndschaften mat Mario Party. Ech hun eis Déngen souguer futti gemaach. Oh, spannend hei. Nee, Jekyll, ech hu keng Zäit fir fir d'Déngen ze man. Du gëss gemobbt hei. Wanns du kee kanns man, da kanns du näischt man. D'Gäscht bei VGLU gi gemobbt, wësst der dat och? Ah jo. Jo, also eise Patrick, jo stëmmt, mir hunn nach net wierklech doriwwer geschwat, dass eise Partner den Eihëllef hei bei eis ass. Ah jo, stëmmt. Ech war konzentréiert. En ass hei derbäi, wéi wann et selbstverständlech wier. Ah jo. Dat ass awer flott, dass ech hei dobäi ka sinn. Ma mir si frou. Jo. Also eise Patrick ass och ëmmer op eise Gaming-Cafés derbäi. Flott Leit. Oder insgesamt op ville Foiren oder sou hu mer elo zesumme geschafft oder ware mer niewenteneen, hunn eis ausgehollef. Eng Hand hëlleft déi aner. Ei, ei hëlleft eng aner. Nee. Emmer fir iech do. Wou ass de Rafa? De Rafa mécht lo mol Paus. Si mir net gutt genuch? Ja, also. Wéi seet dat? De Bent. Bento. De Bensto. Ei, ei, ei. Also ech fanne mir 4 Persoune ginn do duer fir de Raff ze ersetzen. Ja. Oder? Ah kuck, bist du och beim schéi léiwe Bowser. Falls fir de net gutt, lo gees de elo dohinner. Ja, de Bowser war esou, You can't escape me! De Raff ass méi witzeg. Ja, mir, mir sinn net witzeg, mir sinn. Ech sinn competitive. Hey! Allez, maache mer mol aus. Ass iergendee gestuerwen? Den Player 2. Ups. Hallo. Oh nee, ech hunn nëmme 5 Mënzen. So Ben, dat, dass de eis hei einfach sou beleidege gees, dass mir net witzeg Am sinn. Mario Party 2 kriss de 10 Sue vum Bowser, wann s du keng Suen hues. Ech mengen, dat ass och nach hei gewiescht. Voilà, oh du bass sou eng aarme Sau. Ja, kriss du Suen. Ech wëll Du mol bass eng sou kleng aarmeséileg, ech hu Matleed mat der. Ah, gëmm eng grouss Zuel, wann ech gleeft, ech wëll eng, eng, eng 8, 9! 9. Wow. Nice! Ma da ginn se ja d'Sue klauen, well ech net genuch Suen hunn. Ah, gi mer erop. Aus deem Scho äh, Grond shippen ech Amurov. Ja. Oh je. Keng Bou! Ja, gëmm mer Sue, well ech keng Suen hunn fir e Stär. An du muss och oft A drécken. Oder mal lues. Ey, wéi war nëmmen déi zwee? Wou ass Rosalina? Ah, ja. Well ech keng Suen Keng Suen. Oh, nee. Ech sinn ze aarm fir deen. Oh. Ech sinn ze aarm fir de Schäiss. Wosst der net, dass hei esou, dass hei esou vill kanns klauen mit Beo? Oh, et konnt bis 21 bei him Du awer. hues 96 Mënzen. Nee, 99 elo. Voilà. 99. Geet net duer. Mee dat heescht, dat huet sech elo iwwer d'Nuecht etabléiert, dass et e Begrëff wéi Amouraff gëtt. Oder wéi? Ja, Oder bon. héiers du dat elo fir d'éischte Kéier, Elsa? Ech, ech héieren et fir d'éischt Kéier. Ok, ech hat geduecht, vläicht wär dat de ganze Moien gewiescht. Nee, dat ass wéinst dem, wéinst dem Amurant. Oh. Ah, ok. Ass dat net dat, wat dee komeschen ASMR do mécht? Oh. Oh, oh nee. Falsche Knäppchen. Jo, nach ëmmer falsche Knäppchen. Ah, mir mussen dech killen. Genau. Ech sinn fir e bësse 3 géint 1 ginn e klenge Spass, mee en ass zimlech schnell. Ja. Let's go! Taktik. Ah, nein! Nee. Geh rop, geh rop, geh rop. Das! Voilà! Nice. Hunn einfach sou eng Mauer gebaut. The Twitch Corporation to end all Twitch Corporations. Ja, hatt streamt op Twitch an huet net vill un. War virdru schonn Sujet am Chat. Ah, den Amurov? Nee, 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 dat Amurant, déi Streamerin. Dat ass jo normal och dat, wat fir d'ASMR-Gedöns do gemaach huet. Soll mol hei ASMR maachen. Keng Ahnung. Oh yeah. Ech mengen et ass wierklech huet wierklech dat sou komesch. Dat geet net. R3. Oh kuck ech kréien och e Stär. E Stär kréien, what the hell? Ech kann nach e bëssen nach kafe goen. Cool, da komm nach kafen. Ah okay, an well et sou waarm ass huet en keng Kleeder un. Okay, lo verstinn ech dat. Hm. Dat gëtt, dat mécht Sënn, dass et dann wahrscheinlech am Bikini muss do setzen. A wann ech eng wëllt herno verschéissen, da kafe mer eis nach sou eppes, well se sou léif sinn. Wow, wow Nathan. Gell? Mega. Nëmme fir de Stär méi no ze kréien duerno. 3 Stären, wéi, wéi solle mer dat gewannen? Dal. Ma wa mer elo schonn vu Suen op Twitch schwätzen, dat heiten ass en Charity Stream an d'Sue ginn u Médecins du Monde. Dat heescht, wann der nach net gespent hutt, kënnt der gären eise Payconiq huelen oder dir kënnt op de Bobomb ënnert dem Stream drécken, fir e klengen Don ze maachen. Nice. Jo, en Onlyfans maache mer awer elo net op. Wéi dann? Soll ech Rumeuren héieren? Ech weess net wéi eng Rumeuren. Ech soll d'Manette ganz auserneen huelen. 15, ja, da sinn no vum Stär. So. Interessant. Oh yeah. Hey, vläicht kriss de rëm Suen. Ech hoffen ech kréie Gif dat iech Oh. proposéieren, well du kanns dann domat am Stär goen. Ja, mee ouni Jo, ouni Suen. Mën- Mënze gëtt dat schwéier. Ah, ja, stemmt. Gutt, Net vill. gutt. Du dat schéi mol. Weess de, ech hu keng Items, ech kommen net weider, Nee, du ech kriss- kréien ni eppes Nee, Extras. du krus grad Mënzen. Ech hoffen, ech kréien Ja, mee zwee. wat maan ech Oh, mat de Mënzen, wow. wann ech se ni kann ausginn? Dat ass déi drëtt Kéier, wou ech eng Heet kréien. What the hell, Cool. Mann? Äh. Ah. Later Skate. Just wat ass. Ah. Ah, ja. Du musst A gedréckt halen an iergendwéi ass de Kontroll sou komesch fir ze skaten. Mee du muss driften. Okay, komm, klappt. Ech spenden nëmme wann ech de wann de Patrick net gewënnt. Esou wäit sou gutt. Oh, Patrick, du weess wat ze dinn ass, ne? Ma ech sinn am verléieren. Du muss fir de gudden Zweck verléieren. Oh, dës Kéier sinn ech sou gutt heimadder. Réckel, Wario, du bass sou fett. Dat ass jo de Sënn vun der Saach. So, Fettshaming ass hei eigentlech net erlaabt oder erwünscht. Ne. Ech, nee, ech gi sou schnell. Wat leeft? Front run an alles. Oh, ech iwwerronne geschwënn. Nee! Hui! Ech gönn deen mam Kontroll. Yoshi, nee! Firwat sinn ech lo? Ech hat iergendwann den Trick eraus, mee bon. Ah, ech hunn Gefill, ech hunn déi ganz Zäit Yoshi gespillt. Mee dat ass schéin, dass en Trick eraus hat, ech kann dat net vu mer behaapten. Ech mengen de Patrick och net. Ech war gutt am gaangen dono. Mee bon, de Patrick muss jo elo verléieren. De Wario huet en athletesche Kierper. Ass schwéier mat 0 Stären an 3 Stären do. Ech héieren Nathan, athletesche Kierper. Vläicht spills de Wario en Onlyfans man. Aha. Oh yeah! Ech hunn et bereit, wéi ech et gesot hunn. Oh yeah! Oh yeah! Can you see my chin? Doppelchinn. Säitlech. Oh Gott. Have a look at my What the nose. hell? Äh, nein, den krut. Ech keng Sue fir Stär. Gutt. Jo, kaf nach eppes. Ja, wat soll ech kafen? Ja. Wario. Na. Hei. Vläicht huet de Wario schonn en. Ech wëll éierlech gesot net dono sichen, mee wann s du deng Enquête wëlls leeden, wann s du d'Enquête wëlls leeden, Ben, kanns du eis gär soen, wat s du fënns. For research, wuel verstanen. Natierlech, natierlech. Oh yeah! Du kënns och. Kee Wonner, dass de. Ja, mir kommen allen 3 net vum Fleck. Da krut ech hier Mee ech e wëll Bléck soen. oder Spéi. Ah, dat ass praktesch. Ah, ja, ja, mee ech ka mer och keen hallwe Stär leeschten. Weess de, elo wär eng Eent gutt gewiescht, mee nee. Ja, ass och genuch Suen dran. Ah, de, de Benster huet Hausverbot op OnlyFans. So. Neien Account gemaach. Ech géif Jump Call maachen. Nee. Fir dass. Ech wëll de Warp. Ja, mee dann. Oh, da bass du no, ja. Äh, das. Kann ech mat engem Plaz tauschen, wann et. Richten erwëscht. Leider ass et nëmme random, dass. Mä ech mengen et gëtt dann en anere wou s de kanns wierklech. Gëtt en aneren, ja. Ah, Ja. merkt ass random, Ja. okay. Ass Ja, random. bon, dat ass dann natierlech. Ah, domadder kanns du vläicht kréien. Also wat hues de krut? E Schlëssel! Yay! Geil. Cool. Hey. Hallo. Nee, merci. Wéi, wat? Äh, brauch een eppes vun der Tankstell? Ah, nee, Tankstell, merci. nee, nee. Merci. Hannert der Kamera hu mer eis wonnerbar Verpflegung. Ähm, wéini koum déi Donation? Hu mer déi scho Ah, hei, do Ech kritt ee hunn Mënz. esou vill Suen! Kriss du wierklech grad Suen? Ja, ech brauchen Suen. Merci fir déi Donation. Eng Fanta please. Eng Fanta, merci. Ah neen, dee Service hei dee mer hunn, dat ass nëmme fir déi Leit déi streamen. VIP hei. Ja. Oh, dat hunn ech scho laang net méi gespillt. Sinn ech nach ëmmer esou gutt dorunner? Oh, du kanns sprangen. Okay. Nice. Ah, ech hat elo gewonnen. Geet scho schnell. Ech maache mer bei Mario Party eigentlech sou wéineg Hoffnunge bei de Minispiller. Nee, ech hunn ee verpasst. Oh nee, Mama. An bam! Oh, dat heescht den zweeten. Zweeten, oh, okay. Ech sinn dat allerlescht. Okay, de Ben. Äh, de Annabelle, du Benoît bass wierklech war. dat allerlescht. Ja, ech, mee dat, dofir hunn ech jo och gesot, dass ech dat lescht sinn. Ech weess, dass ech dat allerlescht sinn. Ah, Mee nee. am Verglach zu, äh, zu verschiddene vun eis, äh, war de Benoît déi ganz Nuecht op. Uh, nice. Nee, ech Ja. war bis zwou oder sinn ech penne gaangen. Jo, ech mengen ech hat bis eng Auer Guild Wars gespillt mol erëm eng Kéier. Hey, du, du wars och wéi s de net hei wars, hues de mat eis Gartic gespillt. Jo, jo, an ech hu Dat, Gartic dat war, gespillt. dat war cool. Ech war esou frou Gartic matzespillen an esou. Einfach deng, deng Conny-Veréierung, Ja. dat war esou witzeg. Ech hat misse schaffen. Ah. Jo, mir hate gëschter Gartic Phone spontan gespillt an ech war doheem an ech war um Kachen. Ech hunn d'Iesse leie gelooss fir matzespillen, well well ech d'Spill gären hunn. Jo, mir haten elo och A well ech mega och laang net méi gespillt Ma gehat. jo, a well ech och frou mat deene Leit sinn, mat deene mer gespillt Hie brauch mol net de Glück. Et war, et war wierklech. Ja. Ech hunn och genuch Suen dës Kéier. Ah, jo, geet duer och, he? Schonn iwwer 30 Stonnen op. Ok, dat kléngt net gesond. Ja. Wéi laang bleiwe mer nach hei? Da kann ech schlofe goen. Den Owend um 6 kanns du schlofe goen, ne? Ja, mir mussen de Stream ophalen, well soss. Gëss et net. Well soss. Lo kann ech och op d'Bank falen, elo ass näischt méi dran. Sauerei. Mir wëlle jo net, dass den Zuschauer aus Erschöpfung ëmfalen. Also soulaang se de Stream nach op hunn, hu mer nach ëmmer de View, ne? Ja, ja. Ja, mee net, dass mir herno eng Plainte kréien, sou. Ja, ech war jo gell. Médecins du Monde muss den de Ben Store rette Kréien et och goen. keng Sue fir Stär, obwuel et d'Halschent kascht. Woah, elo meng 10, krass. Jo, mee dat dote bréngt mer näischt. Mee do landen ech op engem blöde Feld, dat heescht, ech lafen elo laanscht de Stär. Oh, soll ech Suen ausginn? Boah, 3 Kanns du nach ëmmer ofbéien. Ah. Ja. Wanns du dohinner gees, muss de och 3 Mënze blechen. Ah, Glécksfeld. Ja. Ah, guck, do spillt ee Piano. Oh, déi sinn zwar tatsächlech süß. Ja. Knuddelig. Oh nee. Oh nee, lo hunn ech dräimol dat selwecht. Ach, Sheesh. Ech hätt jo och kënnen deen Chomp-Domp. Ah, mee hätt ech domadder net de Stär deplacéiere kënnen? Ja. Ja. Oh, oh, et ass egal. Et ass keen am No vum Stär, dat ass Tot, ze spéit. dat wier jo Dat ass total falsch. deplacéiert gewiescht. Ja. 5. Also, ech stellen der elo eng Fro, Firwat hues du net däi krassen Dice Block benotzt? Jo, mee ech wär jo awer net bis dohinner komm. Dach, ech mengen et war 10 bis dohinner. Also. Verdammt. Ass egal, lo kritt et Suen. Okay. Kritt et Suen? Kritt nach e Schlëssel. Ech kréien Skeleton Key. Yay! Mat wat tausch de dat? Skeleton Key nervt ja. Hm, wat ginn ech nëmme lass? Boah. Mee kuck, virdrun hunn ech jo mäi Schlëssel verbraucht ouni dohin ze goen. An hätt ech de Schlëssel net verbraucht, dann hätt ech meng Posch nach méi voll gehat. Jo, dat stëmmt. Bëssen den nei Skeleton Key kaf. Ah, nee, ech ginn dorobber. Voilà. Ech weess net, wéi ech mat mengem Ech Geld kréien ëmmer ufänken. kleng Zuelen a maachen se net gär grouss. Mee ech hat net sou wäit iwwerluecht, dass ech dat kinnten op 10 maachen, fir genau. Oh, cool, nach eng Kéier. Thank you. Ja, Hie kann dono bei de Hues de Buhu nach goen. wech? Ey, et ass ni genuch. Hie kann dono bei de Buhu goen an eis Stär klauen. Ja. Bei eis, ech hu keen. Oh, da géi sichen. Catch you later. Oh. Wat? Ah, Bréif einfach fänken. Äh. Ah, Ja. ah, fängst du. Ah, Bei de nee. Shy Guy rennen, fir him de Bréif ze ginn. Ah, du muss den, den Shy Guy Dingens ginn. Okay, okay. Ah. Fängst de Stär an da gehst du beim Shy Guy, deen do ronderëm leeft. Ah, du. Okay. Okay, ja. Okay. Muss een e fänken oder sinn déi, déi um Buedem leien, och? Rees einfach déi op a da bréngs de se. Wéi ech bin ech. Fucking Mick, genau ne. Hol mäi Bréif! Steet alleguerten feministesch hei, Shy Guy. Wat? Boah. Huel mäi Bréif! Huel en, laf net fort! Oh ja. Mamma! Liebesbréif! Do ass Liebesbréif! Nee, war jo. Oh, wow. Huel endlech! Hallo! Hey, huel en! Hallo! Léiwe Mamma! Liebesbréif! Bitch! Ah ja, nee, ass net gaangen. Ech hunn esou ginn. Spill fäerdeg. Oh Dass ech nein! 6 ofginn oder sou. An den Nathan gewënnt! Wee Oh wonnert nee. et? Oh nee. Ass okay. Ja, mee hien ass de Frëndschaftszerstéierer. Hien, hien Hie schéckt ass Liebesbréif Mario un Party. aner. Also wierklech. Hie lieft Mario Party. Sou, lo verschäiss mer eppes. Wat hues de? Nee! Ech war och no! Fir eng Kéier esou e bësse méi no. Ah. An dofir hunn ech gekuckt. Dat sinn schwaarz Dénger an déi ginn. Ah ja! Oh, what the hell? Are you What? Mee ech hu keng Suen! Ech hu Mee de keng Mario ass och no, hie wäert doch virun der huelen. Oh, Ah, huelen, okay. okay. Wär witzeg gewiescht, wann e virun der geholl hätt. Äh, geil. Mee elo kritt hie Frick. Da benotz du och, benotz du och. Ja, jo, et bréngt mer nämlech näischt do, wou en grad ass. Dann hëllefs du, dass den Anton et nach eng Kéier stäerkt kritt, well et war genuch. Ja, tatsächlech. Ma, ma eis e Gefalen. Jo, mee ech kann mer souwisou net, ech, de Stär géif 10 Mënze fir mech kaschten. Mee da wäerts du ni géint hie gewannen, well en dann. Hei kuck, wanns du elo eng Eent würfels an da kriss de Mënzen, ok nee, an ech giff eng Eent kréien, bon, Ja, ma wat s du wëlls, I Ja, don't dat si care. ganz vill. Wann, wann, Hien huet wann, e Würfel, ja. wou e méi wéi eent kann huelen. Wëlls du wierklech mech elo doranner tricksen, dass ech dat net maachen? Dat aarmt Toadette, gell, dat huet elo den Trauma. Si. Komm, komm zu Papa. Oh. Oh mam lo ass komplett eng aner Richtung. Mee dat ass gutt, dat ass flott, da kann ech nach e puer Mënzen sammelen. Ech kann eropgoen, oder sinn ech schonn do laanscht gaangen? Wou sinn ech? Ah, ech kann nach do hin. 44 wäit. Oh jo. Oh lass. Bah, ech muss jo iergendwéi dohi kommen. Ja, dat sinn déi 3 Mënzen, déi nach iwwreg sinn. Oh, also fir all dee Huel alles. Räichtum, deen de Patrick huet, bass du awer déif an der Aarmut, ne? Oh nee, mir fällt grad op, dass déi Koopaen Kooperation soen. Also Cooperation, mee oh nee. Du krus Suen! Woo! Yay! A wann ech keng 3 Mënze bezuelt hätt, hätt ech schonn de Präis vun engem Stär. Ja. Ja. Sou, mee ähm. Ja, nee, Du dat. kanns do erop goen, mee. Nee, nee, mee well ech hunn. Nëtzt mer näischt. 3, wow. Ah, gees bei rout. Kann ech net dat Aan benotzen? Ja. Hues de Sue fir dat? Ja. Nee, mee well hee mer lo uweist, dass ech op d'rout Feld kommen, mee. Ah, mee da gees. Mee ass hien och owes do? Dach, ma ass dach nach och owes Ass nicht do. méi deier an engem bestëmmter Auerzäit. Also Dag oder Owend. Nathan, ech gesinn d'Felder net. Ah nee, net Du Nathan, kanns, äh, kanns nach op Patrick. d'Kaart. Ah, pardon. Voilà, du kanns nach View Board maachen, da kanns de kucken, wien ass. Ah. Geet schon. Wat wëlls de verléieren? 3 Stären? Äh, 3 äh, Münzen. Ah, geh ich beim Glücksfeld. Äh, nee, Item. Hello. Oh, Iessen ass do. Mir si lo schwéier beschäftegt. Ja, geet schlecht. Ab Zäit, huel net mein Wow. Oh, nach e Warp. Wou hunn Geil. ech mer dee kaf? Dat ass net wéi wann ech eppes anescht mat menge Sue géif maachen, mee. Wow, ech wëll och iessen. Ja, mir kënne leider net net gutt eppes ofginn elo. Dat wär e bëssen weird. Okay. Mä et ass jo och Iessenzäit. Wee kacht grad wat? Schwätzt mer vun Iessen. Nee, da kréien ech Soll ech? Ech hu gäre wann Leit iwwer Iessen schwätzen. Ech weess et net. Ah. Maacht der iech eppes ze iessen? Wat kacht der? Wéi kacht der et? Da, Annabelle, dat kléngt ganz speziell, wéi s du dat sees. Ech iesse gären. Ech iessen och gären. Aha. Ah, ech hoffen du kriss keng grouss Zuel. Ah, dat ass e Warp-Dings. Ah. Ech mengen, dat war falsch, wat ech gemaach hunn. Ah, da huet direkt die Jochi. Ech gi rëm gemobbt. Nëmme well ech kee Mënsch sinn. Look away, look away. Boulder Ball, wat ass dat? Da. Oh, da. Da muss einfach opgoen an du geis eraus. Voilà. Easy. Oh, shit. Wow. Hallo. Fuck. Geh weg, Mario. Boah, geht scho schief. Oh jo, wéi schief geet deen dann? Oh nee! Oh komm! Komm Mario, geh Mario! Den Napp Ja. ass jo onméiglech ze kréien. Du spills du dat Dobäi- Spill Dag an Nuecht oder wat? Mee hie zerstéiert jo Frëndschaften, hues du him net Bah ja, da nogelauschtert? weess de Bescheed hei. Oh, wat hien Ech elo näischt soe dogéint, misst, ass ech jo, gewonnen. ware mer je befrënnt? Oh. Drama hei live um Stream. Live um Stream. An nach 5. Ech muss 5 mol hannereneen e Stär kréien. Frëndschaften zerstéieren. Do muss ee schon wierklech iwwerzeegt sinn, fir dat iwwert sech ze soen, dass ee sou gutt spillt, dass ee Frëndschaften zerstäert. Soe mer esou, ech hat ëmmer och, gesinn ech mat menge Würfelen och immens vill Ech maachen de Geck mat der, kriss den dat net mat. Yoshi soll gewannen, haha, dat ass schéi wieren. It's a me! 20? Oh, cool, kriss 20 Mënzen. Ja, déi aus, Domadder Stär kréien. Ah, lo ass den Deposit 5. Gesondheet. Gesondheet. Wario. Gib mir Bowser, verléier all deng Stären. Wéi vill Mënze sinn an der Bank? Kann ech bësse Raum? Net, net méi wéi 10. Oh, komm, Kannst nach ëmmer net esou vill. Let's go. Mir würfele wierklech vill niddreg Dénger, ne? Ja. Hoff. Hunn déi Leit dann am Stream och scho mol Mario Party gespillt? A wann, wat ass äre Favorit? Nee! Oh. Mee d'Leit schwätze jo net mol vun Iessen. Jo. Obwuel ech se froen. Ma, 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 6. Ma 6. Natierlech. Ech muss kucken, wat déi aner Säit ass. Ja, mee ech kann net méi kucken. Dach, dach. Ja, Meng ass. Nee, ech mengen, et ass ze spéit dofir. Ma dann looss dech iwwerraschen. Ech mein vun 10. Ah, warte, Haaptsaach, ech kréien 7 an Stär. halwen. Nee, 7, 5 an 2. Ah, okay, ja, 7. De 7 war nach, war, 7 an halwen! de 7 verpasst. war, ja, der 7 war nach dee leschten op der Gamecube Du. rauskomm ass, wann ech mech net ieren. Dach. Wat? Dat war nach deen, deen deemools och nach dee Mikro do hat, wou s de misst an de Ja. Mikro Ja. bierelen an. Ja, ech kréien Ah, endlech der e Wii. Stär! Oder war der am Gamecube? Well ech hunn Gamecube ni gespillt. Bei Gamecube has du 4 bis 7. Ah. Am. Dach, de 6 a de 7 haten den, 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 den Feature mam, mam Mikro eben. An du has Minispiller, wou s de an den Mikro misst do bierelen an jo, d'Halschent vun der Zäit huet en net richteg verstanen. Na da, a während s du lo geschwat hues, huet d'Elsa e E Stär Stär kritt. Wow! Gratulatioun! Thanks! Ech hoffen du fléis. Hey! Ja, Ricky, mir hunn dech och all gär. Jo, wat hei hannert der Kamera ofleeft, ass esou, esou. Esou vill Leit sinn hei erakomm. Publikum. De Raff mat sengem passenden Hiem fir bei meng Strëmp. An da geet en einfach ouni eppes ze soen. Da bleift d'Dier op. Oh, mir hunn ëmmer eng McDo-Bestellung gemeet anstatt déi richteg Commande lol. Mir hu se net zougemaach. Ech krut guer net mat, wat en elo gesot huet. D'Dier kann opbleiwen, se muss just zou sinn, wann d'Klima un ass. Ja, mee mir hu se d'Dier net zougemaach. Mir sinn hei op der Couche, mir bleiwen hei op der Couche. Too bad. Sou richteg liddereg. Sou liddereg, dass mer fir de gudden Zweck streamen. Okay. Aber hey. Et huet nach sou ee Wario-Spill. Wëlls du dech fetzen? Nee, mee dat doten ass sou däi dat typescht Spill, wat s du gewënns. Nein! Oh. Oh, nice. Ech hunn dofir gesuergt, datt den Nathan net kënnt. Dee Malik Nathan. Kee Problem, oh Mann. Ech kréien kee Momentum. Geh ewech! Nee! Gott, dat Spill huet mech Nee! bruecht. Looss mech e Spill gewannen! Looss mech e Spill gewannen! Nee! Ui, oh. Ah, Ja, komm, mir ginn. Nee! Oh Gott! Komm, mir fale selwer Die einfach of. Spannung! Einfach allen vier gleichzeitig. Oh. Oder wir iwwerliewen alleguerte beide. Geet dat? Jo, Oh dat mein geet mittlerweile Gott. net. Gëtt keen Draw méi, oder? Ech weess et net, also. Wat géif geschéien, wann déi Chillo net géif verléieren? Bah, ech weess net, wéi se dat hei gemaach hunn. Ech gesinn och hei verschidde Minispiller, wann s de zweeten oder drëtte kriss, kriss de heiansdo esou puer, Ech wëll net zwou, verléieren, dräi Alter! Münzen als Suen. Ma mir kréien dat Nee, net komm, mir mat. iwwerliewen einfach. Komm, mir iwwerliewen einfach. Ja, dat ass scho bis. Nee, ech, ech sinn nëmmen nach, dat, dat war einfach, ech hunn näischt méi gemaach. Ech war einfach Wow. gutt. Dat heescht rein theoretesch, wa mer next Kéier ufänken, mir maachen näischt, wa mer allen 4 gewonnen. Nee, nëmmen d'Elsa an ech si gutt. Ja. Firwat? Frauenpower hei. Ah. An ech? En krut zwou Mënze well en drëtten ass. Also zweeten. Daisy wëll matgezielt. Ech si leschten. Hien ass esou hallef Frauenpower well en halt Daisy spillt. Daisy me rollin. Oh Gott. Ah do steet jo wéivill an der Bank ass. Jo 8. Dräimol esouguer. Wou ass en? Och komm mir würfelen einfach mol. Ah, elo wou ech un McDo denken, denken ech un de Big Rösti. De Big Rösti. Ech mengen ech hunn ni a mengem Liewen e Big Rösti giess. Tatsächlech. Ja, mee du bass jo och Vegetarier. Ja, mee ech war net mäi ganz Liewe laang Vegetarier. Okay. Wéi laang bass du scho Vegetarier? 3 Joer! Also eigentlech guer net esou laang. Noch vegetaresch Burger do. Am, am. Am McDo. Ja. Dee wier War anscheinend richtig seitdeem gut. ech net méi am McDonald's, mengen ech. Also den vegetareschen oder ass e souguer vegan, dee Burger aus dem McDonald's, dee wier anscheinend saugutt. Ech hunn en nach net probéiert, mee. Also d'Burger King vegetaresch Saache sinn nei. Oh, do ginn ech en docht. Ah, do am Chat, du hues du hues een ugestach. Oh geil, Big Oh. Rösti kéint ee lo gënnen. Ja. Oh, du kanns iesse goen, ne? Allez, oh du hues Suen! Boah. Hey, dat si meng Suen! Ech kréie Suen! Ja, du kriss Suen. Oh, ech hu Suen! Boah. Hues komplett verpasst, dass du Sue krus. Ja. Ja, stimmt. Wou si mer drun? Wou ass Stär? Burger King hir Plant-based sinn heavy. Heavy gutt oder heavy einfach nëmme schwéier um Mo? Ech soen heavy gutt, I guess. Esou, ass de Big Rösti net am Ah, Summer? ass sou vill geschriwwen do. Nee, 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 Big Rösti ass fir Hüttengaudi-Zäit. Mm. Boah. Während dem Switchen. Ech sinn e Burger King Fan. Jo, ech muss soen, déi normal Burger. Wow! Dat bréngt mer Fannen ech näischt! am Burger King och Merci, ech sinn besser. 7 méi no vir gaangen. Geil. Dat Schlëmmst ass, ech hunn de Stär héiere sou nobäi ass en. Weess de? Ah ja, wann dann eng Ech ginn an déi aner Richtung. An dann enke 5 Mënzen. Ja, dat war einfach richteg nicen Zuch dee. Mä hey, ech krut méi erëm zréck. Elo kann ech net de Supergeescht huelen an 3 Stäre klauen. Oh, Chili Du hues eppes Cheeseburgeren. Guddes Oh, gemaach. hey, kuck, en ass, Ah, nee, en ech ass hu kee Stär. Et war och sou plus hätten an op de Stär. Burger King Mënz. kannt. Mee Ech och muss soen. Du häss jo och e Schlëssel gebraucht fir eran. Ja, ech denken ech hat een. Ech war en McDonald's Kand, mee mir hunn eemol am Joer McDonald's giess. Ech hu mech als Kand ëmmer mega drop gefreet. Sou eng Kéier am Joer McDonald's Burger, dat war sou oh. Dat war da wierklech speziell fir no McDonald's ze goen. Ne? Mee als Kand war ech guer net frou mat Fast Food insgesamt. Nee? Nee, keng Ahnung. Ech mengen mir haten eng Kéier Burger, nee McDonald's an keng Ahnung, mir hunn eis deemools esou den Appetit verduerwen, dass mer jorelaang kee McDonald's méi giess hunn, bis mer mat Chicken Nuggets ugefaangen hunn. Chicken Nuggets aus dem McDonald's si gutt. Ech hat eng Kéier Chômage während eng ganz Woch a mir hunn einfach McDonald's déi ganz Woch giess. Oh Gott, dat war schrecklech. Eemol, okay, Maan ech mäin Handy schnell eng Kéier raus. Hei ass einfach verhalen wou wou wat ass jo. Ja muss verhalen wat do alles ass. Äh oh. Dat ass net deen heiten, dat ass jo nach Demo. Jo jo mee dat. Uh dat ass sou duercherneen dat heiten hei. Nee ech wäert dat net kréien. Muss jiddereen et eenzel oder muss Chat mer hëllef mer, zesummen? wou ass wou ass wou wou geet d'Saach? Ech weess guer näischt méi. An natierlech dat wou ech verhalen hunn ass drop bliwwen. Boah ech weess awer nëmmen 3 Saachen. Ah. Ech hunn och net wierklech. Ech hätt léiwer zesumme geschafft. Dat wär besser gewiescht, dann hätte mer kënnen opdeelen. Anscheinend sinn alleguerten do de Mario Mutz gemaach, da maan ech do de Mario Mutz. Nee. Nee, do sinn ech duercherneen. Ech weess den heiten war iergendwou hei am Eck gewiescht. Äh, einfach déi aner nokucken, wat se maachen. Pardon? Wéi schléissen ech of? Ah wéi, dat ass nach en. Gëtt nach eent. Oh nee! Ech war verluer. Bonjour. Bonjour. Ouais. Ja, ech Oh krut se all! nee! Oh nee! Dat heescht, wann ech net sou lues gewiescht wier. Oh. Ween? Wien ass Yoshi? Ech. Huet sech alles nogekuckt. Hunn ech net! Ech hunn selwer verhalen hei. Ech hunn dech nogekuckt. Ah, de Kuroi huet nach gesot, dat kléngt no enger schéiner Woch. Ah, Mat dengem mat denger McDonald's. Déi éischt 2 Deeg war flott, an dann net Ah, wat méi. mir bestallt hunn, mir hate lo chinesesch bestallt. Chinesesch. Chinese. Gëtt d'Pizza net kal? Nee, es. Mir hu Gedold, mir streame fir iech. Mee et richt no Iessen. Ech Et sinn nëmmen nach 3 Partien. Ah, ech hunn Honger. Ah, mir, mir packen dat. Hei kommt eis Doten. Mir packen dat an da maache mer Schichtwiessel. Kënnen wir das schaffen? Yo, wir schaffen das! Ginn d'Chinesen net kal? Nee, déi dinn eng Jackett un. Och. Wat mëss du elo? Einfach benotzen. Okay. Hä? Fir eng Eent. Obwuel du giss op en Lucky Dénge kommen, dat ass net schlëmm. Hie brauch dat net. E wëll méi nach e Stär kréien, well en net genuch huet. Lo kënnt den Chomp Call. Chomp. Tokio. Dat ass net schlecht. Dach, ee kinnt elo, et sinn der 3 T, ee kinnt elo engem esou e Stär verschäissen. Wierklech virun der Schnur esou. Firwat steet hä am Chat? Wat, wat, wat ass de Problem? Ech mengen de Chinesewitz mat der Jackett. Ech weess et net. Uh, du bass bal beim Stär. 8. Ah, eben. Nee, nee, wat méchs du? Oh, wat e Gléck. Du häss kéinten den Goldwürfeldings do benotzen. Ah, jo. Du hues Gléck krut. Wie brauch dat? Hei gëtt op Skill Ech denken gespillt. einfach net sou wäit. Gëtt einfach op Skill gespillt. Jo, awer wierklech. Also ech spille jo hei for fun, wann ech lo mäi Kapp ustrengen, dat wär jo. Ass dat e Wiessel oder ass dat e Chance Time? Ech mengen dat ass e Chance Time dat do. Ech wollt gewannen, mee ech hunn et opginn. Lo stellen se och alleguerten d'Fro wéi den Ben. Ah! Ben. Ech mengen ech hunn nach net gespillt. Sinn ech oder sinn ech scho laanscht Ech sinn nobäi, mengen ech. Wou sinn ech? Jo, ech sinn nobäi! Nee, ech si scho laanscht gaang. Kann dat net sinn? Yay, yo Schätz, da lo geet et lass hei. Looss meng Suen a Rou. Ah, lo, lo, lo kënnt, lo kënnt den Highlight vun, vum Spill. Muss ech? Jo, du Ja, muss. ja. Ma, ma, ma Ah, Stären, obwuel ma dir, Stären. dir hutt alleguerten. Ma Stären. Ja, ma mol d'Stären tauschen, dat kléngt gutt. Okay, gutt. Oh jo, Gëff, Stär, jo. gëff, gëff elo mech. Wie kritt e Stär? Mech, mech. Ah. Ja, ech kréien d'Stär! Vu mir, vu mir. Du kriss kee Stär! Goddammit! Oh! Ah, nice. Schéin. Deet mer leed. Okay. Mee ech hunn näischt verluer, et ass näischt geschitt. Et huet keen eppes. Kréien elo Dat ass nämlech e dat de Stär. Problem, et ass näischt geschitt. Kriss du erëm e Stär? Ech kréien e Stär. Oh. Da kritt de Stär, deen et net krut. Wow. Wéi wëlls du do Nee. eragoen? Nee? Nee. Ech wär wahrscheinlech och eragaang fir herno de Stär ze huelen, mee dann hunn ech wëll vergiess, ech Stär hei. Oh, du kanns kéint goen. No thanks. Jee. Mee stell der vir, du giffs et aus Versehen. Ja, dat wär, dat wär schrecklech. Woo! Komm, gëff Raff, mir eng geet et Chance. eigentlech mat der Luucht grad mat der Fënster bei eis? Et, et geet. Äh, dem, dem, dem Elsa seng schéi Mutz kënnt net wierklech zur Geltung, mee et geet awer. Oh, soss maache mer e bëssen zou. Gesäit ee se lo besser? Äh, Patrick, du hues d'Rolloen ënner. Besser? Oh, da gi mer zu Kellerkanner. Oh Gott, ass jo eng Sonn viru mer. Pardon, mir ginn zu Kellerkanner? Si mer dat net schonn? Also si Nee, frou, mir dass se sinn net um am éischte Keller sinn. Stack. Okay. Mir sinn um éischte Stack, mir si keng Kellerkanner. Mir sinn éischt Stackkanner. Ja. Dat kléngt awer iergendwéi net esou fancy. Virun allem sidd der keng Kanner méi, ja? Oh. Nee. Déi Zäite si riwwer. Mee mir spille Mario Party. Also Raph, nëmme well s du al bass, gell? Zerstéier eis Oh. Regressioun hei net. Oh, ech kréie mäi Stär! Laf! Séier! Komm, komm. Lo kriss de 3 mol 1, ha? Ja! Oh. Nach eng Kéier! Oh. Boah, 23, lo geet, lo geet lass. Lieblingszuel. Sou, lo net verkacken! Sinn dat VGLU-Strëmp? Neen, dat heite si Glumanda-Strëmp. An den Nathan huet grad wonnerschéin orange Palmenstrëmp. Weess du wat ech maachen? Ja. Nö, merci. Nö. Lol. Nee, ech wëll net. Well ech den aarmen Wéi? Nathan an de Et geet net. Strëmp-Wahnsinn matzéien. Wéi, geet et net? Ech weess net, mee ech hunn just zweemol gemaach. D'drëtt Kéier weess ech net, ob en nach eng Kéier erlaabt. Ech wéilt och Ah sou, mee dat heescht, hien VGLU-Strëmp. huet dech gefrot, wëlls Hee, wëllt, wëlls du de Stär? Nee. Bass du da sécher? Nee. Bass du sécher, dass du den Stär net wëlls? Nee. An dann fir d'drëtt Kéier hunn ech et probéiert. Mee en plus hunn ech dem Nathan nach d'leschte Kéier gesot, dass Coureuil, dass du iergendwelch speziell Strëmp un has an dass ech mech nach gefrot hunn, wat et gewiescht wier. Raff An mat ech de hat mech Visual net getraut ze froen, wéi eng Strëmp et wieren. Mee dann hat Ma ech si awer hunn e Recht, dass ech VGLU Shop extra indirekt. Strëmp un hat. Muss just bei bestëmmt Deeg siche kommen. Hei ass Bass, bass drop. Gameland. Da. Du kriss nach e Stär! Kréien ech. Nawell! Oh geil, dat voilà, dat geschitt iech Recht. Ech hunn, ech hunn, ech hu gewënnt. Ja, dat gëtt elo interessant, wann jiddwereen zwee Stären huet. Nee, du hues der 3. Jo, mä duerno kommen d'Bonusstären. An ech ginn nach Ah, bei ja. d'Bank. Oh super, wat ee Gléck hunn ech da krut. Ech maachen Comeback hei. E ganze Set mat Smileys-Strömp. Ech war d'leschte Kéier am H&M a se haten net méi sou vill Auswiel bei de Strëmp wéi soss. Bon, lo, lo, lo si mer op eemol an engem Strëmp-Stream. War schon eng Chance Ech fir hunn fir äh, Stär ganz ze kréien. Standard. Ganz Standard Strëmp. Ganz Elsa, wéi Standard. eng Strëmp hues du? Äh. Oh, déi hunn eng flott Textur. Esou beige Giff mat gär esou upaken wéi eng wäisse Zebrasträif, mee Karoen. Se si gemittlech. Mhm, mee se, se hunn eng Relief dran. Wéi sinn ech awer net an d'Bank gaangen. Wa mir mol Krozel man. Ah, okay. Dat doten, dat doten ass Gartic Phone. Voilà, schonns. Gartic Phone. Ech fill mech wéi an der Spillschoul. Et ass by the way net wichteg wéivill der iwwert de Stréch moolt, d'Haaptsaach de Stréch ass gemoolt. Wierklech? Oh, dro. Fuck, ech kann de Stéck vum Stréch net gemoolt. Ah nee, ech net vergiess. Schlecht dat heite gemoolt ass, oh jo. Bis da. Ass et wichteg wéi schnell een ass? Ech Nee. mengen net. Dat heescht ech hätt mer vill méi Zäit Oh, ginn an d'Sonn! Ih, wéi kann een an d'Sonn goen? Oh nee, wat ass dat da fir e Gamer? Ih, hei schreift e Gamer, dass en an d'Sonn geet. Ih, crème dech gutt an. Joy-Con Drift als Excuse ass ok. Crème dech gutt an, pass op dech op, verbrenn net. An de Maren kritt erëm de Stär, well en no Ech muss genuch würfelen. Come on! Ech war sou no drun. Ech war sou no War och drun. no drun. Mee jo, dann ciao, pass op dech op. Cool, dass de derbäi waars. Ciao. Sunshine, Sun Mario Sunshine, hm. Mario, Mario Sunshine. Gelato Beach chillen. Ah. Hashtag no true gamer. Hashtag no true gamer. Ma ja, da vill Spaass. Vill Spaass. Jo. Voll. Ech herno villäicht. Oa, Duell! Oh lass. Oh nee! Du, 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 du. Nee, meng wonnerbar Jugend. Kämpf géint d'Stären. Allez 50, huele mol déi Mënzen einmal all lass. Da kënnt nach 3. En ass am Gréng gelant, net am Blo. Boah, 7. Richteg krasse Battle hei. Sou vill, oh mei, oh mei. Wat de Karl nervt. Voilà. Night Light Fright. Wou Ah, dat ass Am richteg. richtegen Moment drécken. Dee wou en am nootste kënnt, dee gewënnt. Esou. Ah, ouni, ouni dass de vun natierlech erwëscht gëss. Ah, sou wéi Chicken. Ah. Also ech hun einfach A geklickt. Iich. Nom nom. Deet mer leed. Dat ass echt en Horrorspill dat heiten hei. Dat ass jo A drécken, oder? Jop. Mhm. Lo! Oh. Ja, oh, ech hunn net nobäi, ech hunn ze fréi geklickt. Ech hunn et gäre wann se no kommen. Uff. Gëss gär ugeknabbert. Vun hannen. Vun hannen. Vun décke Bullen. Ahem. Oh. Ahem. Oh. Oh pardon, Dir hutt ugefaangen erof ze goen, da sinn ech matgaang. Wee kuckt eis iwwerhaapt da grad alles no? Lol. Also de Ben ass sécher do a mir hunn 11 Viewers. Vläicht de Mikey nach, einfach am Hannergrond. Jo, zimmlech sécher. Vläicht nach e puer Leit vu VGLU. Deng 3 al Paraten. Oh! Jo, alleguerten Ah, hei eis. d'Livia. Oh, d'Livia! Ah, hei De de Patrick säi Mikey! Brudder. Mikey! Hello. I'm not a girl. Wat hunn ech grad gemaach? Du gees am Wat hunn ech. Ah, ass dat gutt? Ech Äh, hu lo net de Stär opgepasst. ass bëssen uewen. Du, u sech war stungs du virum Stär, well de Stär ass do. Ah, dat ass Ja, da. do. Salut. Salut! D'Frou Lion ass och nach iergendwou Prost. aktiv. Wéi leeft et bei iech um Event? Stëmmt. Wat hunn ech fir Items? Uh. Triple War Vill nach ass et? zwee Ronnen alt. 23. Et sinn nach zwou Ronnen u sech, also. Et ass nach eng Ronn. Ne, deen an. 14 vu 15, ne? Dat ass jo nach als so. Ja, okay, annerhallef. Kréint ech 23? Ne, mee du kanns herno vläicht kréien. Bass, bass gutt ënnerwee. Hunn Na. Oh, wow. Oh, nee! Zénger. Dat war tatsächlech. Uff. A wann s de domadder, da kriss de definitiv de Stär. Nee, da kann ech ëmmer net leeschten. Ja, Ass Du de muss Pa dann hoffen, dass de gewënns. Nee, ech hu mer léiwer déi den. Mir erënneren eis och drun, dass de Patrick verléiere muss, well de Mikey nëmmen dann en Don mécht. Ja. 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 Nee! Geet jo hei ëm Wou Médecins kommt du déi Monde. dreckeg Laach dohinner? Attends. Du hues un eppes net geduecht. Kuck wat ech nach hunn. Oh nee! Dat heiten ass en Charity Soll ech Stream och an maachen? dir kënnt fir de gudden Zweck spenden. Eis Spende ginn un Médecins du Monde an dem Eihëllef säi Brudder huet gesot e géif nëmmen en Don maachen wann de Patrick verléiert. Also hoffe mer mol dass ech gewonnen. Awer och gläichzäiteg net. Nee, du däerfs Soe mer net. sou, ech spende wann ech gewannen. Ah, du spends wann s du gewënns? Oh, okay. Wee giff da méi spenden? Ja, wee giff méi spenden? Komm, gëmm mer, gëmm mer méi wéi 9. Ech hu mäi Stär krut! Warum? Sal! Das ist sad, weess de. Ech war sou no drun. Ja, du waars. Jo, mee den an den Auto mit dat och schon. Wat war Stär? Do. Du wëss net bei den déi aner Säit. Soll ech wierklech Suen ausginn? Souwisou bei wäitem méi Sue wéi jiddereen. Anergie. Vläicht hunn ech Gléck an de Stär elo a kann ech erëmkréien bei der nächster Ronn. Gutt nogemaach. Nö. Also wat? Wat? Nö. Ja dach, ech wëll awer. Du waars awer elo richteg sécher, dass dat. Bei der Hien huet déi drëtter virun schonn zweemol gemaach. Ah, Bei der okay. drëtter weess ech net. Ech war ni esou wäit komm. Okay, ech mengen déi drëtte Kéier kann ech mer virstellen. Du muss jo och Nee soe kënnen. Nee. Wisou muss de Nee soe D'Spill kënnen? bréngt engem Weess de bäi. wat? Du, du Du wëlls. kriss en einfach gratis. Dat Spill, dat Spill muss jo awer och iergendwéi eppes iwwer Consent Oh, ech bäibréngen. sinn net sou wäit dovunner fort. Nee ass nee. Wann ech kee Stär kafe wëll, wëll ech kee Stär kafen. Ech kréien nach e Stär! Wat? Ech kréien nach e Stär! Merci! Dat ass net fair! Merci! Bon, ech mengen de Mikey spent haut näischt méi. Mee dofir spent de Patrick. Ah, herrlech. Dann hëlleft den Ei hëllef Médecins du Monde. Yeah! Wat seet de Mikey dozou? Ech hunn ëmmer Gléck. Komm, nach eng Kéier. War ze vill Vu leschten op. Dat war keng Chance fir mech elo, do sinn ech zwar wierklech virdrun. An nach bei d'Bank, oh shit. Ok. Hie gëff mer deng Sue lass. Sou, et kënnt elo. Yeah. Mir sinn all géint dech, dat fanne mer net ok, wat s du do gemaach A hues. mee vläicht kéinte mer jo alleguerte Sue kréien. Oder dat. Livia schreift, Jesus though, mega lucky. Ech sinn eng Persoun mat vill Gléck. Wéi wat muss mer maachen? Du muss einfach drun ze fänken. Hätt e seng Hoer net geschnidde wier et wierklech e bëssen Jesus though. Ah, d'Ae falen an d'Gäss. Sou, hoff, komm, geet scho schif. Annabelle, du hues eppes gesot? Du muss jo och nee soe kënnen. Hoff, nee. Nee! Nee. Et kënnt keng Suen. Wie brauch scho Suen? E brauch Sue well e gläich e fetten Don un Médecins du Monde maache muss. Guck mal den! Nee, huet en net. Ih hu ech eng Mënz gesammelt, ech sinn net komplett sënnlos hei. Ass net sënnlos. All meng Sue vum Stär erëm zeréck. Hei, ech maachen. Ech hu vun deenen 19 eng eng gesammelt. Genau eng hunn ech Ech gesammelt. hunn net gezielt. Ech weess net wéivill ech krut. War net vill, awer et war awer och net näischt. Du krus 18. No change. An déi lescht Ronn. Woah, krute mer eng Kéier 69 Cent vum Ah, dat ass genau an. vum Ben Store. Wow. Nice. Merci. 69. 16. Ah. Nice. Ass, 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 Bon, et ass wär- dat de Ben oder wéi? Den, Benoît. also, nee. Ja, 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 ja. Okay. ja. Allez, komm, mir gi voll bonkers. Hat Vivi hat Bon. nach geschriwwen, Jesus, do mega lucky, ja. Ech, dat war fir däin, 69 fir däin Clip. Euros wieren och nice. Hues du elo Jump Call gemaach? Oder 420. Lescht Ronn, ne? Wat soll ech do nach soss maachen? Oh, ech sinn do laanscht. Ech sinn no bäi, ne? Äh, ja. Et bass du net. Mee kriss de 10? Ech hunn en Duebelwürfel. Ech misst en Dräierwürfel investéieren. Kee Merci verdéngt. Dach, du hues e Merci verdéngt, well d'Sue ginn fir de gudden Zweck u Médecins du Monde. Let's go! Yeah! Jo, ech, jo, jo, ech vergëssen dat. Dierf d'Annabelle elo Nee soen oder net? Ech fannen, dat gouf ni gekläert. Bah, da muss de bei Stär kommen an dat Du muss ausprobéieren. 5 a 6. Eent, eent, zwee. Hallo? Eent, dräi. D'Fro ass net, ob ech Nee soen däerf, mee ech kann. Kanns de? Ech kann. Kuck, ech soen nee. Nee. Nee, kanns de net? Nee. Wéi nee? Nee. Ech denken duerch, du kanns net. Nee? Nee. Mee ech kann. Net. Nee. Nee, géi wech! Nee. Was awer, dann bass du méi no vum Stär. Dach net fir esou een Trollbetrag. Leit, losst mech a Rou, ech wëll einfach mäi scheiss Mä wéi Stär. gesot, also 69 Euro voll wär och e gäile Trollbetrag. Oder am beschte 420 Euro mat 69 Cent. Oh, dat wier et, Elsa. Dat, dat ass d'Meme-Zuel. 4 Euro 20. An der Nuecht huet souwisou keen gecheckt wa gespaant gouf. Dat Mee ass hei, net wouer, ech hei sëtz am steet, Herzen. a, hei steet awer nach, dass ëm eng Auer 20 Jo, en dat ass Don heen. vun 400, äh, nee, net 400, 421 Euro. nee, mee 4,21 Euro Dat sinn déi vum erakomm ass. Benoît. Jo, jo, ech gesinn, ech gesinn, si. Mee ech wollt awer soen, Super Benoît. all Don kënnt eran, all Don steet do. Och wann eng Kéier net gesot gouf, Oh, do wär ech awer oh, do ass Et gouf gesot! An heen, hee sot, hee sot nach gär geschitt. Dat heescht, e weess, datt et gesot Ah gouf. sou, ok. Wëlls du eis lo, lo wierklech e schlecht Gewësse maachen? Mir hätten net gecheckt, wat gespannt gi wier. Boah, ech weess net, wien den Ament hei souz oder sou. Ech! Hunn ech sou Du! vill Gléck? Boah. Ja, Hunn ech sou du vill kriss, Gléck? ja, komm. Mee Raff, wann s du an der Nuecht hei souz, firwat sëtz de grad hei? Wëlls de net schlofe goen? Dach. Dach. Oh, fir eent! Fir eent! Oh, dat ass bëssen traureg. Mee souwisou, de Benoît huet virdru gesot, dass en dech méi witzeg fënnt. Ja, hie wëll eis guer net. Ja, hie wëll eis guer net. E wëll nëmmen dech, Raff. Den Amour-Raff. Den Amour-Raff. Ach. Ah, gi mer eben dohinner. An de Raff ass de Moien all duerchgaang. Ja, de Raff mécht dat vill besser, wéi mir dat man, Elsa. Ech gi jiddwereen duerch. Wow! Ok. 112. Jo, den 112 wëlle mer net ruffen. Oh, dat kënne mer awer roueg, je nodeem. Hide and seek. Oh, de Rafa war schlofen. War de Raphael schlofen? Jo. Dréckt halen an da Okay, gutt. Boah. Truth. Ech hunn Jo, schéisst, schéisst op mech, da geet en net eran. Oh nee, mach. zwouenhallef Stonne geschlof. Nee! Sou, komm, geet scho schif. Oh, deen ass net eragaang. Amouraf, Amouraf. Bah, suerg du derfir, dass d'Amaranth heihinner kënnt an da maan ech e Stream mat him, kee Problem. De Goal war Et fräi. Goal fir de gudden Zweck, fir fir Maison du, nee, net Fir e Maison, gudden Zweck, net fir Maison, mäi gudden net Zweck. net Maison du Monde, mee Wow. Médecins du Monde. All Schoss deen ech gemaach hunn ass eragaang. Jo, mee ech ech hat ech hunn den Trick wierklech net rausgehat an dofir sinn ech méi gehopst wéi. Ech hu kee Problem domatten. Ech ka och verléieren. Ok, elo gëtt spannend. Rich Jo, Bonus! deen ass direkt fir dech, also do brauche mer Thank net ze you. schwätzen. Wow! Wow! Wow, hunn ech net komme gesinn! Wow! Oh. Wie war am Ball? Ja, dat war d'Annabelle, ne? Ja. Wat hat ech? Ah jo, jo, ech war dat Et war eenzegt. zwee Leit dohinner, ne? Nee. Nee, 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 ech war dat eenzegt. Ah nee, et war bal dohinner Den, de gaangen. Yoshi huet grad esou dra gekuckt, sou wéi, du domm Oh. Bitch. Hues du de Ech Yoshi sinn grad dra eben gekuckt? eenzegaarteg, okay? Wow. Mer brauchen net ze sichen, wie gewonnen huet, hä? Ech hunn en net komme gesinn. It's not me. Ciao. Oh, huet Lucky. hie mech geeyeballt. Huel mech, huel mech. Mee lo spent de Mikey näischt. Lo spent de Mikey. Ech wollt et esou maachen, déi Suen déi ech hunn, déi ech als Spend schécken. Dat war mäin Zil. Also schécken ech elo 100. Oh nee, elo kann ech net spenden. Mikey, mir, mir mussen dech, mir kënnen dech tréischten, du däerfs trotzdem en Don Mee mir maache vläicht einfach nach eng Ronn dono. Oh jo, eng. D'Conny wollt, d'Conny wollt Jo, eng jo, spillen, et ass och, ne? et ass och um Plang, dass nach eng do, do gemaach gëtt. Just eng méi kuerz dann deemools.